Participation parfaite, comme d'habitude. C'est notre deuxième participation. Oui, c'est ma première participation, mais pas la dernière. C'est la sixième fois que l'on vient ici, grâce à Moez, car maintenant Moez, il fait partie de notre famille, hein, il fait partie de la famille, donc c'est vraiment super de revenir ici, de revenir de voir cette ambiance. On revient toujours. Il y a une très très bonne ambiance, c'est très bien organisé, tout est parfait. Ça se passe bien. Voilà. اول مشاركه لي انا في الطبعه الثامنه هذه ان شاء الله، وباذن الله ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله حندخل ان شاء الله في ال piscine وفي المياه المفتوحه ان شاء الله. Ils sont toujours extraordinaires chaque année. 26 heures de vol d'avion pour venir. C'est toujours formidable, hein. C'est du bonheur, rien que du bonheur. Du premier jour au dernier, de la première minute à la dernière, dans la piscine, à l'hôtel, à la mer, c'est tout le temps du bonheur. مش أول مرة نشارك في ال Tunisian Open Masters، مظاهرة طيارة على الآخر، نبداو نستناو فيها بدقيقة ودرج. Franchement, à chaque fois, il y a une progression et chaque année, c'est meilleur que l'année précédente. À chaque fois, c'est un succès. Very nice. And all the people who are here, very, very nice. Everybody and everything. I love it. It's great. I love traveling all over the world. سباح ونمثلوا Club Aquatique تاع كيف وعملنا score باهي. وكل عام نحن كل عام نحضروا ديما قبل بشوي 6 5 mois هكاك، ديما نحضروا وحاطينها au sérieux ونلموا ديما في مجموعه طيبه. الحياه هي natation. Retrouvailles Ficola, unis par le sport, la passion, la Tunisie, Firouna. Et quand le soleil se couche sur la mer qui rougit, on remercie la vie d'être là, réunis. Dans chaque vague, on entend nos promesses. On reviendra plus fort, plein de tendresse.